Ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane mauno muli ndine Dave Kadama poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakary Muluzi watumiza mthumwi mdziko la South Africa kuti zikakambirane ndi banja la mtsogoleri wakale wa dziko la Zambia a Edgar Lungu kuti lisinthe maganizo ake pakusamvana kumene kulipo ndi akuluakulu a boma la Zambia. Bungwe la Citizens for Credible Elections lati siri kutsutsana ndi ganizo logwiritsa ntchito njira zamakono pa chisankho. Ndipo mu nkhani zina unduna wa zamaphunziro walengeza za ndondomeko yatsopano yothandizira kuonjezera chiwerengero cha aphunzitsi msukulu za boma. Tili ndi izi ndi zina zambiri, bwanji ngati mungakwanitse tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Bakary Muluzi watumiza mthumwi mdziko mtsogoleri wakale wa dziko lino Bakary Muluzi atumiza mthumwi mdziko la South Africa kuti zikakambirane ndi banja la mtsogoleri wakale wa dziko la Zambia a Edgar Lungu kuti lisinthe maganizo ake pakusamvana kumene kulipo ndi akuluakulu a boma la Zambia. Banja la Lungu lalengeza kuti thupi la Lungu ali mdziko la South Africa, koma Muluzi amenenso ndi nkhalapakati pakusamvana pa nkhaniyi ati cholinga chawo ndi kuyesetsa kupempha banjalo kuti lisinthe maganizo ake pa nkhaniyi ndi kuti thupili likayikidwe mdziko la Zambia. Muluzi afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka Matemba. Munga kumbukire President Lungu anamwalira pa 5 June. Ote kuti pamene tikunena pano pandi kuti papita masiku miwiri ali mochade. Ife tinamba kukambirana nawo President wa Zambia komanso ndi banja milungu yapitayi. Kwa engage kuti tipeze ngati panali maganizo ena osiyana osagwirizana kuti tizithese zimenezo tiyike maliro bwinobwino. Iye atalengeza kubanja kuti maliro ayika kusema tinachiona zina tisesenso kwafikiranso kubanjawo kuti ayi bwanji muganizenso bwino kuti mwina maliro akagale ku Zambia. Kuti anthu aku Zambianso amene President Lungu anawatumikira akali ndi mwayi olira maliro amtsogoleri wawo. Bungwe la Center for Multi-Party Democracy lati kufalitsa uthenga wabodza kukubwezera mbuyo anthu kutenga nawo mbali pa ndondomeko zachisankho komanso kukolezera mchitidwe wa ziwawa pandale. Mkulu wa bungweri a Boniface Chibwana wanena izi pa msonkhano othana ndi ziwawa pandale umene apolisi mchigawo cha Kuzambwe kwa chigawo chapakati anakonza mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba wadza ndi zambiri. Achibwana anati mchitidwe watsogolera andale ena womafalitsa mauthenga abodza kumbuyoku udapangitsa kuti anthu ambiri asalembetse mkaundula wa voti wa chisankho cha chaka chino, ndipo madera ena udakozera mchitidwe wa ziwawa pandale. Tonse tikamalankhula tiyeni ndithu tikhale responsible enough kuti tipereke information uthenga wabwino, uthenga umene tapanga verify ndi anthu amene amayendetsa zinthuzo kuti anthu ena asakhumudwe. Chifukwa anthu ambiri akakhumudwa ngati tikuwanamiza, ngati tikupereka information yosakhala bwino, ndiye kuti tikhala ndi chisankho chimene akhale anthu ochepa kwambiri amene atengepo gawo. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo cha Kuzambwe wa chigawo chapakati Avale Felix Phiri anati polisi ndi okonzeka kulimbikitsa chitetezo mchigawochi. Kalembana nitendele anthu abakendale mokhalanga bwino kuti akuchita ama-issue based campaign asakhale ndi maganizo olimbikitsa ziwawa komanso kuwauza Chinyamata kuti asalole kugwiritsidwa ntchito nthawi ya campaign kuti azikakhala ngati kutwaza anthu ena kapena azikakhala ngati kuononga katundu. Izi zimapangitsa mantha kwa anthu ovota. Komabe wa mpando wa chipani cha United Democratic Front UDF mchigawo chapakati a Ken London James anati kusachita zinthu poyera kwa adindo ochita ntchito za chisankho ndi komwe kupangitsa kuti mdziko muno mudzichuluka nkhani zabodza zokhudza chisankho. Ndipo kumbali yake wa mpando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo chapakati a Patrick Seplon Chilondola
anati chipani chawo ndi chodzipereka kuti mdziko muno mukhale mata ndi mtendere. Pakadali pano bungwe la Citizens for Credible Elections lati silikutsutsana ndi ganizo logwiritsa ntchito njira zamakono pa chisankho cha chaka chino. Ilo lati koma lili ndi nkhawa kamba ka kampani yomwe bungwe loyendetsa chisankho linagulako makina ogwiritsa ntchito pa chisankhochi ya Smartmatic International Holdings. Poyankhulapo ku Mzuzu, mmodzi mwa atsogoleri a bungweli Agomezani Nkhoma wati apitiriza kuchititsa zionetsero mpaka khumbo lawo litakwaniritsidwa. Sitikudana ndi technology pankhani ya masankho olopa kayendesedwe ka dziko tikambonena kuti technology kamabwera mdziko izibwera yonena kuti ili ndi mbiri yabwino and pazikhala ndondomeko zonena kuti zisamaononge zisamapangise anthu kuti azikhala ndi mafunso ambirimbiri Smartmatic imene tikamba papai ili ndi mbiri yonena kuti very questionable, ili ndi mafunso ambiri and then make ikukana kuti anthu ayiunike system ya Smartmatic chonsecho ili ndi mbiri yonena kuti mwina ili ndi mafunso kale na utifuza kuti akubisa chani akuopa chani chimene mwina chikavumbuluka kugulu anthu ambiri akhumudwa and of course apange zonena kuti pakhale audit so that ifeyo ngati ma stakeholders anthu okhuzidwa ndi zisankho kuti zipani kuti ma assessors kuti ifeyo amene ndife ma registered voters tikhale ndi chikhulupiriro mu system. Woyendetsa njinga zakabaza mboma la Blantyre ndi maboma ozungulira awaphunzitsa pakayendetsedwe kabwino ka njinga komanso kuwadziwitsa za malamulo apansewu ngati njira imodzi yochepetsera ngozi zapansewu. Akuluakulu ochokera ku bungwe la Malawi Revenue Authority komanso Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association Makokasa komanso apolisi ndiwo anatsogolera ntchitoyi. Zambiri mulipotili lalweleni mpasa lomwe akuwerenga ndi Isaac Salima. Mkuluna zapansewu pa polisi ya Sochi a Cranford Mugala ati mkumanowu unali ofunika pakuti uthandizira kuchepesa ngozi zapansewu zimene zakhala zochitika mdziko muno. Tinayitaniza anzathu opanga business yakabaza pa zifukwa ziwiri. Choyamba chifukwa cha ziwembe zimene akuchitidwa akamatenga anthu mumsewu akamayenda akamachita zipongwe kumalandidwa njinga. Chachiwiri kumauza chachiwiri kuwauza kumene angayendere bwino pansewu ndizofunikira kuti akapewe ngozi. Ndeni mafotokozera kuti akamayenda pansewu azonesa kuti akuyenda mwabwinobwino asamachite overtake mwachisawa amene amachitira mja tazambira kumachita ngozi kumawomba magalimoto anthu. Umosi mafusa kuti njinga zawo akalembese pachizungu tunanena tikuchita register kuti njinga ziziwika ndi umwini. Abampando abunge loyang'anira oyendesa njinga zakabaza la Makokasa a Moses Mwalabu analonjeza kuti apitiriza kugwira ntchito ndi akuluakulu a boma kuti adziwitse anthu awo zakufunika kulembesa njinga zawo. Wapanga encourage kuti ene apite panopa akapange register. That's why tikuyenda district by district kuyesesa kuti anthu athu apange register masiku amene masiku andochepa koma ndi ambiri batha kupita kukapanga register ndi kupanga clear njinga zawo. Ngakhale kuti mwina wake takumana ndi ma challenge ochepa and taona kuti ambiri mayo akabaza akumapita ndi kuma MRI offices akupanga register panopa ndi ochuluka ndithu. Of course sabanga wonse chifukwa pali ena kuti acho kuma midzi kumene fesi nafikireko and south zonse chili chonse amapanga operate kumene kuchako and anthu ngati amene ajawa ndi amene so atipangisa kuti tikambiranebe ndi boma pamene tikambirana kuti kuna boma ndikoteka ndipangire stand ndipase kuti masiku enaso sokoloko kuti aliyense muno Malawi apange register cholinga chakuti anthu tizikhala momasuka tilanga business momasuka pa business yothandiza Malawi ochuluka kwambiri. Adindowa akumbusa ene a njinga zakabaza kuti alembese njinga zawozi mu ndondomeko yakaundula yomwe ichitike malire pa 30 June chaka chino. Achinyamata boma la Tcholo adandaula ndi kupitirira kwa kusowa kwa njira zakulera komanso zodzitetezera ku matenda akapita kuchipatala. Achinyamatawa anena izi pa mkumano umene bungwe la Blantyre Synod Health and Development Commission linakonza ndi cholinga chomva maganizo a achinyamata pa mavuto amene akukumana nawo. Izi zikutsatira project ya Nzatonse imene bungweli likukhazikitsa. Cliff Nyekanyeka ndi mkulu wa bungweli.
Mkumano uwu wapangidwa kuti achinyamata akhale ndi mpata oyankhulana ndi anthu amene amapatsa zofunikira zake. Mwachidule tikunena kuti iyi ndi project ya Nzatonse. Ndi project ya Nzatonse ndi project imene imayang'ana achinyamata kuti alandire thandizo la uchembere wabwino. Mbuyo muzinali zovuta kuti ampingo azilankhula zimenezi, koma masiku ano titaona kuti achinyamata akupululuka chifukwa cha matenda opatsanana pogonana, mimba zobwera mosayembekezera, tinayamba kutengapo gawo. Project inamba 2014 panopo ili mu phase 5. Ndi mafezo osewa takwaniritsa kusintha chikhalidwe, kuitana ansembe, abusa, mashehe atengepo gawo, mafumu. Ndi panopo tikufuna kuti pano achinyamata aja anene nkhawa zawo kuboma, kumpingo, kumafumu, kuti nkhawa zija zikozedwe. Chifukwa panopo tikupita kumapeto kwa project. Ikatha project ndalama zimene zochoka ku Germany zikasiya kubwera, achinyamata azipezabe pa services. Amapeza bwanji ayambe afotokoza zimene zikuvuta. Mwachitsanzo akudandaula kuti tikapita kuchipatala mwina makondomu sakupezeka ndi ochepa. Tinene. Ndipo Andrew Kolio yemwe adayimira achinyamata anati mkumano unalofunikira kwambiri. Ife tikutenga kufunikira kwambiri chifukwa chonena kuti timakhala ndi mavuto, madandaulo, koma timasuwa nawo olowera. Ndiye kubwera kwa anzathu awa a Blantyre Synod project ya Nzatonse tachitenga chamwayi chifukwa kuti atiyitanira adindo kuti amve komanso atenge madandaulo amene ife achinyamata timakhala kukumana nawo kuno kutcholo, koma timasowa olowera. Tapereka madandaulo okhuzana nkhani za ubereki ndi uchembere wabwino ndi zithandizo zimene timalandira mzipatala tikapita. Ife pogwira ntchito ndi mabungwe kuphatikiza Blantyre Synod project ya Nzatonse amatipasa malifero, mafomu amene timatumizira maklayenti kapena kuti achinyamata amene akufuna kulandira thandizo mzipatala. Fomu imeneja imathandizira kunena kuti akapita kuchipatala kucha akathandizidwe komano moyenera kwambiri. Taperekanso madando okhuza kusowa kwa mankhwala makamaka pa nkhani zakulera, kalera sakupezeka bwinobwino okwanira mzipatala zathu makamaka kuno kutcholo, komanso mzipatala zimene zikukhala m'madera mmene achinyamata akuchokera m'matiye osiyanasiyana, m'matiye 8 amene project ya Nzatonse ikugwira mu ntchito.